بحمده وما قلنا يا الله يا الله وما صليناه والنبي صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مبارك حدية منا واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة لقد من الجنود إلى عدد سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأئمهم وأصحابهم والتابعين والتابعين من دين صاحب الله الصالحين ثم إلى شيخنا وشيخنا المهاجر الله الحبيب أحمد بن سعد بن بيت الله وسيدنا الأستاذ العظيم بن قدام محمد بن علي بعلى بيوصلهما وفروعهم ثم إلى رجل المكرم ثاني إمام الصلاة عبد الرحمن بن محمد مولى الدولة وابن الكرام وأصولهم وفروعهم ومنتسب إليهم ثم إلى صاحب الدرب الحبيب البركة الحبيب أحمد بن شهاب المقام بن عبد الله بن إدريس شهاب ثم إلى الحبيب السيد العلامة حبيب حسن بن عبد الله الشاتري والحبيب سالم بن عبد الله الشاتري والحبيب عبد الله بن محمد بن علوي بن شهاب والحبيب طاهر بن عبد الله بن أحمد الكاف ونوفل بن عبد الله برهان الكاف والحبيب وجميع ما ذكر وجميع سادتنا من جنبال وعينات والفريت والأهداد والزبيد والسيون والبكي والمعلى وبأنهاء العالم أن الله يغفر لهم ويرحمهم برحمته ووالدين ولهم خاصة ثم إلى أرواح جميع من لا زائرهم ولا ذاكرهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم برحمته ووالدين ولهم خاصة وجميع أموات المسلمين عامة أو ذلك منا إليهم اللهم اجعل نور بين أيديهم اللهم اجعل بداء لهم من النار وبكاكا لهم من النار ونجاة لهم من النار وإذكا لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافنا واعف عنهم واجمعنا وإياهم والمسلم جميعا بدار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك ما الذي يمدحهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا دائم الفضل على البرية يا بذل بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا الأولى في هذه الليلة وفي كل الليلة ربنا اجعلنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة بالقبول والحكمة والصلاح في كل حال وأن الله يغفر الذنوب ويصلح القلوب ويكشف الكروب ويجزر عيوب ويبارك لنا ولكم في كل حال وفي حال والمال والعيال ويغفر لوالدينا ووالديكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأن الله يتولانا بولايته ويحفظنا من شر البرية ويغفر لنا تقصيرنا في حقه وفي حق نبيه وفي حق أزواجنا وفي حق والدينا وفي حقوق جميع المسلمين يبارك لنا في أوقاتنا وساعاتنا وينقلنا ويقوم من ضلع المعشر إلى عز الطاعة ومن خضة النقصان إلى عز وجل المعالي ومن كل حالة دنية إلى كل حالة مرضية ويشفى أمراضنا ويصحي أغراضنا ويصلح أعمارنا ما نفي وعافية وسهنا سابقتنا ويحسين خاتمتنا وعلى أغلمنا وحبيبنا علي بن محمد حسب الله وحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة.
يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأسلاك يا ربي صل على محمد بصل عليه وسلم يا ربي صل على محمد الظالما بالتقى تحكى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد بصل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تأوى يا ربي صل على محمد بصل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مولى يا ربي صل على محمد عليه وسلم ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بنبي تعلى يا ربي صل على محمد وآله ومن حبيبي عشاك يا ربي صل
يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد ومن بحبله نبي توفى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك سيد الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك يا مسكي وتبي السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المتوج بالكرامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى يوم زحام
اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا لنا يا حبيبنا صلى الله عليه اشفع لنا لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده عظم شانه. خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أكدار الكسمة صلى الله عليه. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده الرحمة. تعلق إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود فتعترت بوجودها أكناف الوجود وتردت برد العوالم باطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق بالقدس الواسع تجليا غضب انتشار فضله بالغريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنعذر أمراضه بتعداد ولا يمل تكراره بكثرات ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان
سورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتندثر أسراره بالأكوان فما من دل اتصل به قلبه منيب إلا من دوابر فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلبين سروره قد توالى في حبيب أول عنام نوالا يا لك البين سروره قد توالى في حبيب أما الأنام نوالا جل وعلا الذات رب الوجود بنوره يوم على الذات يا محيا الزال والزمانا يا لك البين سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا جل الله في العذر على مقام وزمان في مجده وتعالى يا لك البين سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا عيون بمن دلاله فزرانها من يجيب الضلالا يا لك البين سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا وهو من الله إلى مما قد رأى له رفعة العالمين دونه وكمالا يا لك البين سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا فسبحان الذي أمر من حدث الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويعار في تعقل معاني الجنان انتشر منه بأعلام البطون والظهور ما منع الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجعل هذه البشارة وتلقى بقلب سليم فقد أولي إلى صراط الصلاة والتسليم
على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا صلى الله عليه. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا صلى الله عليه. وما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه. اللهم صل وسلم بأجل صلوات واجمعها وأزكى تحيات أوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه. صلاة يتصل بها الروح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصل بوده وحبه ما أثر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تحققت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة صلى الله عليه. فانطلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنى تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام
ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد أشرف العرب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمي. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد باسط المعروف جميعه، محمد صاحب الإحسان والكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والصيام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره الهادي من الظلم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد قائم لله ذو همم، محمد خاتم للرسل كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه.
وقد آن للكلام أن يختم حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابه القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله النور المودع في هذه الصورة صلى الله عليه. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم صلى الله عليه. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت رواية بأنه أول خلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. فصدعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم صلى الله عليه حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها صلى الله عليه. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا صلى الله عليه. حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ عن كسبه هذه الدرة المكنونة والجوحرة الموسونة والكون كله يسبه ويمسي في سرور وابتحاج صلى الله عليه. بقرب ظهور إشراك هذا الصراط والعيون متشوفة إلى بروزه متشوفة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور صلى الله عليه. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط
في العالم الكبير مع عدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي. أحمد يا حبيبي، يا حبيبي، يا عون الغريب، يا عون حبيبي يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيبي، كيف أتقاضم وفؤادي قد بدا بدي الظلام. وفؤادي قد بدا بدي الظلام. فتحنن
وامح عني ما بدا كل نور من فنا خير خير الأنام يا حبيبي كيف أشقى وأضام قد بدا بادي ظلام لحب يغيب عنا عذري ترك القلب ما لديه مستهام يا حبيبي كيف أشقى وأضام فؤادي قد بدا بادي الظلام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضح هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت كناح هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا، ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور أن أمول، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بتعظيمه والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يوم حسر واجتماع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله أشرق الكون بابتهاجا بوجود المصطفى أحمد الله ولي أهل الكون أنس وسرارا قد تجدد نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله فتربوا يا حل المساني فهذر اليمن غرت الله واستدي بجمال فقفي الحسن تفرج نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا سلام السادة مستويل يتيامى حيث هدي نطاعات جمع رموها فليرى بعلامات بالنبي
للخلائق أجمعين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي الله يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي الله يا جد الحسن والحسين صلى الله عليه يا نبي ولربي كل حمد جل أن يحصره العد الله إذ حبنا بالوجود المصطفى الهادي محمد صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي الله يا جد الحسن والحسين صلى الله عليه يا نبي يا رسول الله أهلا بك إن بك نسعد الله وبجاه يا إلهي جوابا لكل مقصد صلى الله عليه يا نبي الله صلى الله عليه الله يا جد حسن وحسين صلى الله عليه يا نبي وأهدنا نهج سبيلك به نسعد ونرشد ربي من لنا بجاهي في جواري خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واهدنا نهج سبيلي يا الله كي به نسعى ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مسمى يا الله ربي بلغنا بجاهه يا الله في جواري خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مسمى يا الله وصلاة الله تشاء أشرف الرسل محمد وسلام
صلوا على محمد صلوا على رسول الله وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, di hadapan kita ada seorang bayi putra yang telah diberikan nama dua orang tuanya, ada keluarga besar namanya dengan diberikan nama yang bernama siapa? Muhammad Abdullah bin Al-Fatihah. Bismillah mubarak Muhammad Abdullah bin Taufik Akbar kama samahullah fil lauhil mahfuz wa ala mana wa asrafuna shalih inda tasmiyati abna'ihim wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akramil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma bihaqqi rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi awladina wa banatina wa la tadurruhum wa waffiqhum ila ta'atika warzuqna birrahum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا ترفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله عيد القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب صلى الله عليه. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد كسور الروم. قالت ثم ألبسته وأجعته فلم أنشط أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب والظلمة والقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما صلى الله عليه. وكما ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله عليه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون العورات. كان صلى الله عليه وسلم حسنا خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق
سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المختوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أهلاك الهيبة القوية التي تتجد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشيط به تعدت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلكا عن زين الوجود أجملت بوصف الحبيب وشأنه وله العلا بمجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بإنانه صلى الله عليه وقد انبسط الكلام في التدوين مع بدر المهم وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا من سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في العمل المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المهبوب لك والمخصص بشرف الأبخاء في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المهبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه
اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين الكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا في الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك الصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين بنا بخير أنام وبأم المؤمن يا قوي متين اكفي شر الظالمين سبحان الله ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Ma'asyiral habaib wal athatis wal hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana di malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa masih memberikan kita taufik wal hidayah untuk kita hadir duduk berkumpul bersama-sama dalam rangka kita memperingati miladur Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang mana pada malam hari ini yaitu malam ke-10 daripada rangkaian majlis maulid yang kita adakan. Kita berada di Majlis Anwarul Habib Asuhan Habibana Fadilatul Ustaz Ahmad bin Alwi Al-Kaf. Mudah-mudahan hadirnya kita di ini tempat senantiasa mendapatkan cucuran rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Salawat teriringkan salam tak henti-hentinya kita curahkan buat orang yang dimuliakan oleh Yang Maha Mulia, junjungan Nabi agung kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, beserta para keluarganya, para sahabat, para tabi'in, tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, kami daripada selaku panitia penyelenggara Maulid Ishrin kembali menghimbau kepada seluruh hadirin yang hadir pada malam hari ini agar kiranya tetap selalu menjaga daripada protokol kesehatan COVID-19, agar kiranya acara kita pada malam hari ini dan juga malam-malam berikutnya dapat berjalan dengan lancar dan aman insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, untuk selanjutnya sebelum Mau'idatul Hasanah, Al-Faqir akan menyampaikan informasi jadwal untuk malam-malam berikutnya. Untuk malam besok yaitu malam Senin, insyaallah akan bertempat di Yayasan Fatur Rahman yang beralamat di Talang Jambe atau sebelah Hotel Santika Premier, ada jalan di situ arah bandara. Kemudian untuk malam Selasa insyaallah akan bertempat di Majlis Dalailul Khairat yang beralamat di Jalan Veteran Ruko Golden Spy. Kemudian untuk malam Rabu insyaallah akan bertempat di rumah Al-Habib Muhammad bin Muhsin Al-Hamid dan sekaligus memperingati haul beliau atau Al-Habib Hamdi yang insyaallah akan bertempat di Lorong Masawa 13 Ulu atau samping pesantren Ariyat 13 Ulu. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, dan untuk malam Kamis insyaallah akan bertempat di rumah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang bertempat di Kampung BBC 12 Ulu. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, untuk selanjutnya marilah sama-sama kita dengarkan Mau'idatul Hasanah yang insyaallah pada malam hari ini akan disampaikan oleh Fadilatul Ustaz Farhan bin Idrus bin Hud As-Segaf. Namun sebelum itu, seperti biasa sebelum Mau'idatul Hasanah, kita akan membacakan sholawat yang akan dipimpin oleh Sayyid Naufal bin Muhammad Ba'bud. Fa'alaikum falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Antar Ra'ufur Rahim. Antar Ra'ufur Rahim. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Salli wa sallim. Salli wa sallim. Ala Sayyidina Muhammadin. Ala Sayyidina Muhammadin. Bil mu'minina. Bil mu'minina. Ra'ufur Rahim. Ra'ufur Rahim. Allahumma Antar Ra'ufur Rahim. Antar Ra'ufur Rahim. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Salli wa sallim. Salli wa sallim. Ala Sayyidina Muhammadin. Ala Sayyidina Muhammadin. Bil mu'minina. Bil mu'minina. Ra'ufur Rahim. Ra'ufur Rahim. Allahumma Antar Ra'ufur Rahim. Antar Ra'ufur Rahim. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Salli wa sallim. Salli wa sallim. Ala Sayyidina Muhammadin. Ala Sayyidina Muhammadin. Bil mu'minina. Bil mu'minina. Ra'ufur Rahim. Ra'ufur Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallu ala Nabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qawi sultanuh. Al-wahid burhanuh. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita nikmat-nikmatnya, nikmatul Islam, nikmatul iman, nikmatul taufik, sehingga kita dapat berkumpul pada malam hari ini guna mendengarkan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan untuk junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya dan para sahabat dan para tabi'in hingga hari kiamat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menambahkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memperkenankan kita untuk mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Berkumpulnya kita di sini tidak lain tidak bukan kecuali hanya berharap untuk datangnya barokah. Sering kita hadiri majlis semacam ini, majlis maulid atau majlis ta'lim atau majlis zikir atau ziarah kepada orang-orang soleh, kita berniat akan mendapatkan barokah. Namun apa arti daripada barokah tersebut dan apa tanda seseorang yang telah mendapatkan barokah? Al-barakah hiya thubutul khair fi syai' wa tutlaqu 'ala an-nama' wa ziyadah. Barokah yaitu adalah adanya kebaikan di dalam sesuatu, dan sifatnya barokah ini adalah bertambah. Dikatakan annal barakah idza hallat fil manzil awsa'athu. Dikatakan oleh ulama, apabila barokah ini terdapat pada rumah, maka rumah tersebut akan menjadi luas. Wa idza hallat fil mal katsarathu. Dan apabila barokah tersebut terdapat pada harta, maka harta tersebut akan menjadi banyak. Wa idza hallat fil umur atalathu fi ta'atillah. Dan apabila barokah tersebut terdapat pada umur, maka niscaya akan dipanjangkan umurnya dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza hallat fi syakhsin 'asi taba ilallah. Dan apabila barakah tersebut terdapat pada seseorang yang suka dengan maksiat, ia akan bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza hallat fi syakhsin muti' zadat ta'atuh. Dan apabila terdapat barakah ini kepada orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketaatan dia kepada Allah Subhanahu wa taala akan bertambah. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Al-barakah tanqasimu ila thalathati aqsam. Al-barakah fil zaman, wal barakah fil makan, wal barakah fil dzat. Ulama membagi barakah ini menjadi tiga. Yang pertama yaitu adalah barakah fi zaman, atau kita sebut barakah di dalam waktu.
Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an bahwa ada suatu waktu yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Sesungguhnya kami turunkan Al-Qur'an di malam yang penuh dengan barakah. Inilah tanda atau bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala meletakkan barakah di dalam waktu. Semoga malam ini menjadi malam yang dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala barakahnya. Termasuk daripada barakah fi zaman, yaitu adalah yang mana kita sebutkan tadi, barakah fil umur. Sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang diriwayatkan oleh Sayyidina Nafi' bin Harith Al-Thaqafi. Beliau menceritakan bahwa ada seorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menanyakan, "Ya Rasulullah, ayyun nasi khairun?" Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruh wa hasuna amaluhu." Seseorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manakah orang yang baik? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Orang yang panjang umurnya dan perbuatannya baik. Kemudian seorang tersebut menanyakan kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa ayyun nasi syarrun?" Manakah orang yang buruk wahai Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Man tala umruhu wa sa'a amaluhu." Orang yang umurnya panjang namun perbuatannya tidak baik. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Terkadang Allah Subhanahu wa taala letakkan keberkahan pada seseorang yang umurnya tidak terlalu panjang, namun karena ia selalu berbuat baik pada usianya, hingga Allah Subhanahu wa taala berkati umurnya. Sebagaimana yang kita kenal, Imam Nawawi rahimahullahu taala, beliau mempunyai umur yang tidak terlalu panjang. Beliau lahir pada tahun 301 Hijriah dan wafat pada tahun 367 Hijriah. Umur beliau kurang lebih 45 tahun. Karena semangatnya beliau di dalam usia untuk meraih kebaikan, karena beliau manfaatkan waktu yang singkat tersebut untuk menuntut ilmu, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mengarang kitab, hingga manfaat daripada barakah tersebut tersebar luas. Bahkan kitab-kitab beliau dibaca sampai saat ini oleh talibul alim di pondok-pondok pesantren, bahkan bukan hanya di Indonesia. Begitu juga Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Beliau dilahirkan pada tahun 150 Hijriah dan wafat pada tahun 204 Hijriah. Umur beliau kurang lebih 54 tahun. Beliau manfaatkan umurnya yang sangat singkat itu untuk menuntut ilmu, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau menjadi imamul madhab, imamul mujtahid, orang yang menjadi panutan bagi manusia di dalam bermadhab. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Begitu juga ulama-ulama yang lain rahimahumullahu rahmatal abrar. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala letakkan keberkahan kepada orang yang mempunyai umur tidak terlalu panjang. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Sungguh beruntung Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu yang mendapatkan doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, lalu didatangi oleh ibu daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Beliau membawa anaknya yang saat itu masih kecil, Sayyidina Anas, datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya mengatakan,
Ya Rasulullah, hadha Unais ibni Ghulam Labib Katib, ataituka bihi yakhdumuka fad'ullaha lahu. Wahai Rasulullah, sesungguhnya ini adalah anakku Anas. Ia orang yang cerdas dan bisa menulis. Aku datang kepadamu membawanya agar ia menjadi khadimmu. Maka doakanlah ia. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakannya, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu wa adkhilhul jannah. Ya Allah, banyakilah hartanya, banyakilah keturunannya, dan berkatilah ia dan masukkanlah ia ke syurga. Ini doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik. Doa yang tidak mungkin meleset, doa yang mustahil tidak dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Terbukti bahwa Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau mempunyai usia mencapai 100 tahun. Bahkan diriwayatkan beliau adalah akhiru man mata minas sahabah fil Basrah. Beliau adalah sahabat yang terakhir meninggal di kota Basrah. Dan diriwayatkan juga bahwa beliau mempunyai anak cucu mencapai 100 di masa hidupnya. Dan beliau juga mempunyai harta yang banyak atas doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Barakah yang kedua yaitu adalah barakah fil makan. Allah letakkan berkat di suatu tempat. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Qur'an bahwa ada suatu tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Sesungguhnya rumah yang pertama kali dijadikan untuk manusia beribadat, lalladzi bi Bakkah mubarakah, yaitu adalah kota Bakkah atau kota Makkah yang diberkati, wa hudan lil alamin, dan sebagai petunjuk bagi semua manusia. Yang mana kita ketahui bahwa kota Makkah ini dahulu kala kota yang sangat tandus, kota yang tidak mempunyai tanaman, bahkan untuk mencari air pun sulit. Sebagaimana dikisahkan tatkala Nabi Ibrahim alaihissalam mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan anaknya yang saat itu masih bayi, Nabi Ismail alaihissalam, bersama ibunya yang bernama Siti Hajar di kota Makkah yang sangat tandus. Maka Siti Hajar pun menanyakan hal tersebut kepada Nabi Ibrahim, apakah ini perintah Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi Ibrahim mengatakan, iya, ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka Siti Hajar pun taat atas yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada suaminya Nabi Ibrahim alaihissalam. Di dalam suasana yang sangat terik, panas dan kehausan, Siti Hajar mencari air untuk diminum oleh anaknya. Bahkan beliau mencari, berjalan jarak yang jauh dari Gunung Shafah ke Marwah. Beliau bolak-balik dari Shafah ke Marwah hingga 7 kali untuk mencari air. Namun air itu tidak didapati oleh Siti Hajar. Dengan kasih sayang yang sangat seorang ibu terhadap anaknya, akhirnya Allah Subhanahu wa taala keluarkan berkah berupa air Zam-Zam di dekat kaki Nabi Ismail alaihissalam, sehingga keluarlah air Zam-Zam tersebut sampai saat sekarang ini, akhirnya diminum oleh Nabi Ismail alaihissalam. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala letakkan barakah terhadap suatu tempat. Padahal kota Makkah ini adalah kota yang sangat tandus dahulunya. Sebagaimana yang kita ketahui dari doa Nabi Ibrahim alaihissalam yang dikisahkan di dalam Al-Qur'an, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, sesungguhnya aku menempatkan sebagian zuriatku di lembah yang tidak mempunyai tanaman, inda baitikal muharram, di dekat rumahmu yang terhormat. Rabbana liyuqimus salah,
Ya Allah, karena mereka ini datang untuk melaksanakan salat, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, maka jadikanlah hati-hati manusia ini cenderung terhadap mereka. Warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun, dan berikanlah mereka rezeki berupa buah agar mereka termasuk tergolong orang-orang yang bersyukur. Berkat doa Nabi Ibrahim alaihissalam, hingga saat ini kita saksikan bahwa kota Makkah kota yang sangat subur dan kota yang makmur. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Barakah yang ketiga yaitu adalah al-barakah fid dzat. Berkat yang Allah Subhanahu wa taala letakkan di diri seseorang. Dikisahkan tatkala Sayyidah Maryam melahirkan anaknya yaitu Nabi Isa alaihi salam, beliau mendapatkan tuduhan-tuduhan yang tidak baik dari kaumnya karena telah melahirkannya tanpa seorang ayah. Padahal Sayyidah Maryam adalah wanita yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, wanita yang tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah satu-satunya wanita yang disebut namanya di dalam Al-Qur'an. Diceritakan di dalam Al-Quran, fa'atat bihi qaumaha tahmiluh qalu ya Maryamu laqad ji'ti syai'an fariyah. Tatkala Sayyidah Maryam membawa Nabi Isa alaihi salam yang saat itu masih bayi kepada kaumnya, maka mereka mengatakan, ya Maryamu laqad ji'ti syai'an fariyah, wahai Maryam, engkau telah berbuat perbuatan yang keji. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyah, wahai saudari Harun yaitu Maryam, maka abuki imra'a sau'in, padahal ayahmu bukan seorang yang buruk. Wa ma kanat ummuki baghiyah, dan ibumu bukan seorang pelacur. Maka Sayyidah Maryam atas tuduhan-tuduhan yang tidak baik dari kaumnya, Sayyidah Maryam mengisyaratkan kepada kaumnya bahwa yang akan menjelaskan tuduhan-tuduhan tersebut adalah anaknya yang saat itu masih kecil, masih bayi. Fa'asyarat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Tatkala Sayyidah Maryam mengisyaratkan kepada kaumnya, maka mereka mengatakan, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, bagaimana kami akan berbicara kepada bayi yang masih di buayan ibunya. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, Nabi Isa mengatakan, qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Aku adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepadaku kitab, wa ja'alani nabiyyah, dan Allah jadikan aku seorang nabi, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah Subhanahu wa taala jadikan aku orang yang diberkati dimanapun aku berada. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, dan Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kepadaku untuk melaksanakan salat dan menunaikan zakat selama aku masih hidup. Perlu kita garis bawahi bahwa Nabi Isa alaihi salam menegaskan bahwa beliau adalah orang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyatanya beliau memiliki mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala, bisa menghidupkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang telah meninggal. Bahkan beliau juga bisa menyembuhkan orang-orang yang terkena penyakit baros dan judam, dan beliau juga mempunyai mukjizat bisa mendatangkan ma'idatan minas sama', hidangan dari surga. Inilah mukjizat Nabi Isa alaihi salam. Namun tatkala Nabi Isa alaihi salam diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka terputuslah barakah tersebut dari Nabi Isa alaihi salam hingga bermuncullah fitnah-fitnah, bahkan beliau dituduh kaumnya sendiri sebagai anak Tuhan. Beda dengan barakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan terputus bahkan sampai hari kiamat. Hal ini sesuai yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, kehidupanku baik buat kalian dan kematianku baik pula buat kalian. Dan begitu juga Sayyidina Abu Bakar pernah mengatakan, tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, engkau harum di masa hidupmu atau setelah wafatmu. Inilah keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah berikan kepada
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Adapun hal-hal yang dapat mendatangkan barokah, yaitu salah satunya adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzdzabu biayatina fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Kalau seandainya penduduk desa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, niscaya kami akan bukakan pintu barakah dari langit dan bumi. Walakin kadzdzabu biayatina, akan tetapi mereka orang-orang yang dusta, kadzdzabu biayatina, berdusta akan ayat-ayat kami, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, maka kami adab sesuai apa yang mereka lakukan. Adapun hal yang kedua yang dapat menyebabkan datangnya barakah, yaitu adalah silatul arham, menyambung tali silaturahmi. Karena hal tersebut disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silaturrahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'muranid diyar wa yazidani fil a'mar. Sesungguhnya silaturrahmi dan berakhlak yang baik dan berbuat baik terhadap tetangga menambahkan, membuat rumah kita menjadi makmur dan menambahkan umur kita. Dan paling afdal daripada silaturrahim, menyambung tali silaturahmi, yaitu adalah terhadap kedua orang tua. Karena kedua orang tua kita lebih berhak mendapatkan kebaikan dari anaknya. Sebagaimana, dan juga ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Sembahlah Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kalian syirik kepadanya, wa bil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah terhadap kedua orang tua. Adapun hal yang ketiga yang dapat mendatangkan barakah, sedekah, bersedekah. Hal ini pun akan mendatangkan barakah sesuai yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad." Tidaklah berkurang harta seseorang karena ia bersedekah, bal yazdad, akan tetapi bertambah dan bertambah dan bertambah. Hal yang berikutnya yaitu adalah al-istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat kepadanya. Hal ini juga mendapatkan datangnya barakah. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli fadlin fadlah. Beristighfarlah, minta ampunlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dan mintalah taubat kepadanya dan bertaubatlah kepadanya. Yumatti'ukum mata'an hasanan, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan beri kalian nikmat yang baik sampai waktu yang telah ditentukan. Wa yu'ti kulli fadlin fadlah, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keutamaannya kepada orang yang memiliki keutamaan. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, masih banyak lagi hal-hal yang dapat mendatangkan barakah. Maka dari itu berusahalah kita untuk mendapatkan barakah tersebut hingga kita menjadi orang-orang yang beruntung. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan malam ini malam yang penuh dengan barakah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam ketaatan kepadanya dan ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana shaqiyan aw mahruma wa an babika matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Hadha ma aqul lakum wal 'afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Santum wassalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikhwan rahiman wa rahimakumullah, ya, antum dapat bagian kertas ini. Ada kertas ini doa
Doa ini doa daripada Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Beliau mimpi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan doa ini ketika beliau membutuhkan uang untuk membayar hutang, kemudian beliau menulis surat kepada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu hendak meminta bantuan. Sebelum surat itu dilayangkan kepada Sayyidina Muawiyah, beliau tertidur. Lalu mimpi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memarahi Sayyidina Hasan dengan mengatakan bahwasanya tidak selayaknya kau meminta kepada makhluk tapi kau melupakan kepada Allah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan satu doa kepada beliau. Lalu setelah tersadarkan beliau membaca doa ini satu kali, kemudian datanglah orang bertubi-tubi memberikan harta kepada Sayyidina Hasan. Lalu Sayyidina Hasan bisa membayar hutang tersebut. Dan ini doa mustajab. Ini doa pun dinukil, dicatatkan di dalam kitab Amalu Yaumal Walayla yang dikarang oleh Sayyidil Walid Al-Murabbi Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Syatri. Akan tetapi di sini ada sedikit kesalahan daripada harakat. Mudah-mudahan antum bisa benergi dan antum bisa tulis kalau ada pulpen. Mudah-mudahan bisa diamalkan. Di sini ana baca sebentar, nanti kita bareng-bareng baca sekali. Ana baca sebentar, ana benerin dulu yang mana salahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qdhib fi qalbi raja'aka waqta' raja'i amman siwaka hatta la arju ahadan ghairaka, bukan ghairuka, ghairaka. Allahumma wa ma dha'afat anhu quwwati wa qusura anhu amali wa qusura, bukan qasira. Di situ qasira. Yang benar adalah qasura anhu amali walam tantahi, bukan walam tantihi, tapi tantahi. Akan tetapi tantahi. Ilahi ragabati walam taqulu mas'alati walam yujri ala lisani mimma a'taita ahada minal awwalin wal akhirina minal yaqin fa khussani bihi ya rabbal alamin. Ikhwan, kita baca bareng-bareng. Mudah-mudahan doa ini mustajab. Balik dari sini hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bareng-bareng ana talqinkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qdhi fil qalbi raja'aka waqta raja'i amman siwaka hatta la arju ahadan ghairaka. Allahumma wa ma dha'ufat anhu quwwati wa qasura anhu amali wa lam tantahi ilaihi gharabati wa lam tablughu mas'alati wa lam yajri ala lisani mimma a'taita ahadan minal awwalina wal akhirina minal yaqini wa khussani bihi ya rabbal alamin. Alhamdulillah, insyaallah Allah kabulkan doa kita. Ikhwan mustami'in hadirin rahimakumullah, jazakumullah khair jazaa, akramullah kama akramal salihin. Minta maaf kalau peletakan antum para ustadz yang ada di belakang untuk tidak diletakkan di pojok karena kondisi tempat memang sempit. Minta maaf, minta ridha dan ikhlasnya, dan juga minta doanya mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keberkahan kepada kita. Hadza ma'allakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي
متعني بسر حروفه ونور به سمعي وقلبي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وآنس به يا ربي في القبر وحشاتي وسهل علي ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحابتي وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل توبتي وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وذلتي. اللهم افتح أقبل قلوبنا بذكرك آمين. وعد نعمتك علينا بفضلك آمين. واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم نور بالكتاب بصري واشرح به صدري واستعمل به بدني وأطلق به لساني وقوي به جناني آمين. واسرع به فهمي وقوي به أزمي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. Qabul. Dipersilahkan membentuk satu halagoh 4 orang. لنا نلنا المنى ذل العنا وعفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا